Musa alaihissalatu wassalam zettót mazé Allar loi hotá hoitó zar, Musa alaihissalatu wassalam zettót mazé Allar loi hotá hoitó zar de, zettót mazé zaite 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 eddúr foijjonto giyé. Zettót mazé háñste noi, zettót mazé Musa alaihissalatu wassalamore dekí, Musa alaihissalatu wassalam háñci dhake dhake giyé mottor. Ó Musa alaihissalatu wassalam, tui zettót mazé Allar hañsé, Allar loi zettót mazé ontor óito zar, Allar loi zettót mazé didar óito zar, Allar loi zettót mazé hotá hoitó zar, ekkán hotá hoi fariba né, ei mane sual goilló. Etún háñci ene hoódde, añára bout bosór ói zargói, eriyar mazé faní ai no faridde. En zettót mazé hoiye, Allattún ekkán sual goríba de tui. Óde, añára hodin faní ai no fari mori zargói, añárar fañtó faní hottú bebostá goijjó na. En zettót mazé hoiye Musa alaihissalatu wassalam hoódde, ó kona, en hoiyóre ki goijjé, Musa alaihissalatu wassalam zaa cúru goijjé. Zettót mazé zaite zaite Allar hañsé ki gorér, Allar hañsé giyé, Allattú dua, Allar loi hotá hoónor baade ekkán sual goijjé, ó Allah, ó mazé háñcco din tinno, ek zagar mazé tíya dekí de, ítara faní hái no fariyóre mori zaito sar, ítara ekkán sual goijjé de ki, ítara faní diba náki no diba, sual goijjé. Allah taala tuáñr mazé juab didde, ó Musa alaihissalatu wassalam, ítarare 40 bosóror for faní dim de buli hoós. En zettót hoiye Musa alaihissalatu wassalam ai zargói, ai zaite zaite, ai zaite zaite háñcor dhake aiccé. Háñcor dhake aiyónor for háñc beci kúci ói giyói. Háñce hoódde Musa alaihissalatu wassalame aijja añárálla faní aníbo de niya. En hoói zettót mazé Allar ttu ki hóbor fai? Yián asé, ítara beci kúci ói giyói. Musa alaihissalatu wassalame hoódde, háñce hoódde, ó Musa alaihissalatu wassalam, tuñí ki ainno, añárálla buli sáat ki ainno? Musa alaihissalatu wassalam hoódde, óde tuáñrare faní no dibo bóle, tuáñrare 40 bosóror baade faní dibo de bóle. En zettót hoiye, ítara alhamdulillah en hoiyóre uthé. Zettót mazé Allah taalar ontorgami giyói, ítarare óhon óhon faní di félaiyé, Musa alaihissalatu wassalamor ekkán ói giyói faní. Te Musa alaihissalatu wassalam ferecan ói giyói. Musa alaihissalatu wassalame hoódde, Allaye ki hoiyé? Allaye hoódde ki 40 bosóror baade faní dibo hoiyé. Te hotá no roké nai, Allaye hotá ekkán hoiyé, ar ekkán goijjé. Te Allah taala te Musa alaihissalamor ki, kolbor mazé ki goijjé beci zane. Te Allah taala hoódde, ó Musa, tui guccá no óis. Hoódde ítara zettót mazé añár cúkuriya adai goijjé, ettót mazé añáttu rugami giyé de ítara añí ki dite? Faní di félaiyé de. Ettót mazé, te añárattú Allar cúkuriya beci beci adai gora foribo náki no foribo? Tóile añára alhamdulillah fori de ki ailla córo córo. Aijja bát hom há giyé bolla dada daratte. Tóile añí mane buzai no fari de manúic no. Gizottu asé bóle añár ustad. Añí mane dóro hotá no zani. Tóile ekkán hotá óilde, manúic uggwá morot mazé giyé, morot to ede insular mazé, fozá loi aiyér, fozá loi ede aiyér, aiyér de insular mazé, ibá gúttar mazé bari háiyore, ol fari félaiye. Ol fari félonor for, gútai gútai ar honot lor hái, lor hái, hoçé aiccé, góror mazé aiccé. Góror mazé aiyóre bibire hoódde, añáre 200 tiya de. 200 tiya de, mane zettót hoiyé, bibiye ki goijjé? 200 tiya diyó. Diyónor for daktar hañsé giyé. Ó daktar sáb, ze hone asé né? En zettót hoiyé, óde daktar sáb de, ibá hone re? Óde añí hone Ali Akbar. Kiyólla aiccó de? Kiyólla aiccó no hoiyó aijja? Tui no ene ki dekíba to? Zettót en hoiyé, daktar sábe dekí. Hoóde, en ki óiye de, hoóde ol fari giyé de, hoóde duk faiyé de. Añí morot giyé de, aicá hoóde duk faiyé, hoóde ol fari félaiye de. Ar eibare uggwá Dettol diyé, ar rufúta diyé. Baade ín donor for, hoóde ibare hoóde manúic ibare, tui zennor mazé duk faiyó, iyan mazé zaiyóre hoóde tui doli diba. 3 din foijjonto. Honó duk faiyé de doli diba nai. Zaite zaite alaiba ki goijjé? E dabai loire aiyé. E bouwor ottu no hoiyóre ibá ki goijjé? E dabai loire, andáror mazé batti loire mari, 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 tuai, tuai, ero zeçé duk faiyé, e dabai gín doli di félaiye. Dabai gín ottu mazé doli diyé, ere ibá ol, saide 2-3 din fore, aró foóñsi zargói. Óde ki obosta óilo? Daktor hoiyé de ziyór mazé duk faiyé, mazé doli dito hoiyé, e aró añár ol zeto zeto foóñsi zargói. En zeto hoiyé, Alla ehón ki goijjé? Dhaktor hañsé ibá añáttu giyé. Dhaktor hañsé zaiyóre hoódde, "Ó dhaktor sáb, one hoçé giyó? Añáre iín ki dabai dila de? Añár olde eçé foñsiyóre uggúa giyói. Añáre dabai diyé de iín hañsé ene?" Hoódde, "Tuáñre dabai diyé de iín tuñí hoçé diyó?" Ibáye hoódde, óile ibáye hoódde, "Añí tuáñre ze mazé dito hoiyé, mazé di de ni." Hoódde, "Diyó sai de, ende sai de," hoódde, "Olor mazé eçé kessú no de, foñsi zabe." Hoçé diyé de, "Ór zere dupaiyo eçé di de." Bekufor fua bekuf iye dito hoiyé de na tore. Eto loi mane ibá asóle no buzé. Tóile buzá buzá to muckil ói giyé, ibá to añár hañsé ki ói giyé, muckil ói giyé. Tóile ibá añí onore buzái no zanileyó, onorattu geri buzá foribó. Buzá zodi muckil ói tóile onorattu amol gorá muckil óibo. Thík né náki bethík? Thík. Tóile uggúa manúicottú, uggúa manúic zodi ór górottu giyé, ór górottu zodi sát dine firai de, uggúa zodi aiccé dóile, sát zodi durus gorá dóile, tóile bekkún aái baade gura fua zibá ine ahá, ibáye hoódde, babe hoódde ki dadaye hoódde, añár gura fua hoódde aziya ki no ahá, hoódde ibá hoçé giyé, ibálla ekkán rus laga foribó. En hoiyóre ki hoiyé? Giya dadaye hoiyé. Allah taala Kuran Córif ot formaiyé, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainné de manúic ókkol, اتقوا الله, tuáñra de Allar dóro, حق تقاته, zeén gorí dóro goró, eén gorí dóro. ولا تموتن, hoódde tuáñra hoódde no moijjó. Añára no moittó, ei añára ehón bekkún mori no zaigói. Mori zaigói né dada, keén hoó? Mori zaigói de no né? Allah taala no moittó ká hoó? إلا, kintu lame takid aníyore hoódde, وأنتم مسلمون, hoódde tuáñra ki gorí, musolman ói moro. Tóile zettót mazé ór górottu sát zettót mazé durus gorá ainné, fuare felaiyóre bafe ki no hár, durus gorá no hár, hoódde añár gura fua hoçé giyé de, en hoiyóre zettót mazé durus gorá no hár, no háite no háite raikké, aiccé motolob fuarlla raikké náki no raké, talac goijjé. Yá añára fuare gúmor mazé eriyóre, añára bafe ókkole ki gorí? Mane, ma bafe nomaz foitto aiyóre ki fuare dahái no dir, gúmor mazé rakí dir. Mane, hácor kiyamotor din Allah taala añára fottóm, fottóm, fottóm foila dóribo. Mane, ma bafore fuainde gobá dibo. Fuainde zettót mazé dahái no do, hácor kiyamotor din fuainde gobá dibo de. E ma bafe añára hoódde ki, gúmottu dahái no de, en hoiyóre gobá dibo yá. Dibo náki no dibo? Tóile añárattún, mane, fuaindóre gúmottún táki no, táki no diyóre, nomaz foitto bekkúnottú liyana foribó náki no foribó? Bekkún liyana foribó. Tóile añárattún ehón 60 bosór, 70 bosór, 100 bosór zagói. Tóile añí untí manúic uggúa aiyé de, aiyé de na, aziya bín na, aiyé de tor dóro zai, bura manúic uggúa gail der. Ene ki no? Bura manúic ibá hoótte no hoótte more, hísab sára. قدم سوی مرقد، نظر سوی دنیا، کہاں جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہو۔ Accá, ere formaiyé, قدم سوی مرقد، نظر سوی دنیا، کہاں جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہو۔ Hoódde tor théng zedde gór mazé, ar théng zedde duniyar mazé, کہاں جا رہا ہے، کدھر دیکھ رہا ہو۔ Tui hoói kiyólla sor? Are, tor to hoói kiyólla forer? Ein bura halot do, añára aijjó no buzir. Añára aiccí de Arkanot ehón 8 bosór to 9 bosór ói zargói. Mane, Arkanor mazé añárattún goru sól accíl, al saiz accíl, zomin accíl. Mane, añárattú eçe al saiz gorá foitto, eçe nomaz no fori no faijjílam. Eçe no honó ekkán hát bana dilam. Eçe sorkare der, ói luçi luçi háidde, añárattún en gairot hoçé giyói, gín fottá hoçé giyói añárattún, gín fottá hoçé añárattún giyói ehón. Mane, koumore koume mari felin, mane, koumore koume dei no farir. Oinno dece dekíle ki hoibo añárare? Gairot nai añárattún, en gín fottá hoçé giyói. Añárare buzíbolla toufik douk. Amin. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون hoódde. ولا تموتن, tuáñra no moijjó, kintu musolman ói moro. Tóile nizor fuaindóre ehón, óde cúde Ingrazi foraidde ehón, Arobi hoódin total foraidde no sair, forair. Tóile ki, óde huzur, Ingrazi foraile ki Allah taala jannat no dibo niki? Dibo. Ingrazi foro, tuáñra duniyar elóm foro, forai fariba, kintu hoóde fañs wokto nomazore bad no diba. أسلمت كي أدخل الجنة. Hoóde añí musolman óiyi de jannatot gólibálla. Mane, Ze manúic gottú bóle zorra borabor iman tákibo, íba hámaka hámaka niccói niccói jonnotor mazé dahól óit faribó, alhamdulillah. Tóile hoódde, nizor fuain ínoré aziya añára ki Ingirezi hoói mari félir, mane Ingirezi hoói mari félir. Biret gili, London gili, Ingirezi marali, water water gorí fulor jan to harali. Mane, fua uggwá London mazé giyé de Ingirezi foitto bóle, íte to hotá forai giyói. Forai zaite zaite, forai zaite zaite, íba kiyólla giyói, íba to Ingirezi bade hotá bair nor. Zettót mazé mori zargói de, hésonor mazé, íba hoódde one glass water give. Maye ki buijjé né? No buzé to. Tóile fuaye te no buzé. Tóile no buzonor for, maye no buzé de, no buzonor harone fua mori giyói. One glass water give mane íte ki no buzé asóle. Íte mori zonor for hoódde, fua uggwá hoódde, aiyóre hoódde. Maye ítar kar guzari de. Hoódde, one glass water give mane ki hoiyé de? Hoódde, tuáñr fuaye hoiyé de, añáre ek gulás faní de hoiyé de. Re, maye hoódde aziya zodi añár fuaré zodi Ingirezi no foraitám bóli, aziya Arobi hoi hoi, añára hoi de, hotá hoi, in hoi de morito bóli, añár dil gán cánti faito, aziya hotá buzitám bóli, tará faní faitam né no faitam? Faitam né no faitam? Faitam no bóli, maye hoódde, biret gili, London gili, Ingirezi marali, water water gorí fulor jan to harali. Mane, tóile añárattún hár elóm lagibo, kintu elóm mazé amol gora foribo. علم بلا عمل كنهر بلا ماء. Elóm foijjí, mor elóm mazé amol no gorí. Are, oi naháror moto, ze naháror mazé ki nai, faní nai. Añárattú ki gora foribo? Beci amol gora foribo, beci nomaz fori, raka, diyan raka foribo. Tóile gura fua íte zodi óde dhoóñr óiye, ma baf zodi mori giyói de óile, mane, íte ma bafore nomaz keéngori foraibo? Íte ma bafore Ingirezi hoói nomaz foraibo de né? Zettót mazé íte mori zaibói, ítar ma baf zettót mazé mori zaibói, íte maye zettót, fuain zettót mazé nomaz foraito zaibo, mane, oinno elakar manúic ókkole zettót mazé nomaz foraibólla no faibo, fuaye zettót mazé nomaz forai no faribo, Ingirezi loiyóre, mane, tóile añárattún beci beci fuaindóre ki gora foribo? Elómore fora foribo. Arobi elóm hoó, hás gorí, Arobi, أحب العربي، أحب النبي صلى الله عليه وسلم. Mane, añára beci Arobire muhábbot gorí. Mane, أحب النبي صلى الله عليه وسلم. Ar añárar nobi, nobire añára ki beci muhábbot gorí ki Arobi de. Tóile añára to Arobi zana naki, zana zoruri naki no zana zoruri? Beci Arobi zana foribo. Mane, ma baf zettót mazé ma mori zaibói, fuaye zettót mazé fitát faibo, uggwá dua fori no faribo. Ma foille ki dua fora foribo, gura foille ki dua foribo, íte zano né? Ma foille dua fora foribo de, اللهم اغفر لي لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Ín zodi añára no zani tóile, tóile añára ma baf nomaz fori faitum de, añára to durolom gori cíka no foribo, cúdu Ingirezi hoói maille mane 500 tiya bole, 1000 tiya bole, Ingirezir ki eto dam, Arobir dam hoçé ki ói? Huzur, tiya 150 tiya no dor macor maze, 50 tiya no dor, inka iba tore ki añárattú saá foribo to. 500 tiya, 1000 tiya mastorore keéngori di farer? Duniyar laf dikké de to añára di farer de. Eénke di no fari añára. Uggwá dua no zani añára cúndor gorí. Tóile añárattún ma bafor nomaz fori fare de, dure añárattú ki gora foribo? Dua cíka foribo. Tóile ar uggwá Kuran Córif ayator maze Allah taala formatte, بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah taala hoódde, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Añí hoódde,